Highlights. Молодец! Еще! Выше, выше, выше! О! Аккуратно! Выше, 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 прямо! О! Девушка, аккуратно! Выше, выше! Прямо, прямо, прямо! World of Night Seeker! Прям! О! Прям World of Night Seeker! О! World of Night Seeker! World of Night Seeker, ревер! О, давай, давай! О! Еще, еще, давай! Еще! Рахмет, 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 барлықтарыңызға білем малады секенімді. Ал, мынау енді, Мәди Мырза, кәдімгі батутта секіруден әлем чемпионы. Енді, қайырлы кеш болып жатыр ғой, баршаңызға. Бұл жерде енді батутта секіре алу маңызды емес екен, бұл жерде ең басты намысқа тырысасың ғой. Қолымнан келгенше енді. Бірақ кейбір қатысушылар бар, намысы болса да секіре алмайтын. Бірақ сіз обратно екен көрсеттіңіз. Жаңа рекорд 44 секунд. Білмеймін, елі беру керек еді, елі беру керек еді. Бірінші жоп кресло лидері ғажы береміз. Жайғасыңыздар.